ภิกษุไม่ควรฉันเนื้อ 11 อย่าง Please, please, please. น้ำหนักลง 5 กิโล ต้นเดือน 12 กิโล ดื่มแหวนหรือเปล่า ไม่ได้ทานข้าวเช้าหรือเปล่า ที่เขาเรียกว่าชั่ง ชั่งหลังตอนที่เข้าห้องน้ำ เขาออกมา เออ จริง ถ้าไม่ได้ถ่ายแล้วไปชั่ง แจกไม่ทั่วถึงเลย แบ่งให้เขา มันจะหายไปประมาณขีดสองขีด เป็นอย่างว่าในกล่องนั่นน่ะ 19 วันอาทิตย์ เป็นเลิก 19 อะ เป็นเลิกอะไร หลวงพ่อดูให้ 20 นี่หลวงพ่อจะทำอะไรนะ แล้วทางลง หลวงพ่อตั้งใจอยากให้อะไร เชื่อ อุปัชฌาย์วันนี้เอา รับมาแผ่ วันนี้อากาศเย็น วันนี้วันจันทร์แล้วกัน ไม่เตะ ไม่สังเกต Mu se, ni te me mare. Namo. Sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramadhaluṅgaṃ varaññādhātu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānike ti mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopānaṃ paṭhamaṃ pubbajjaṃ gahapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. เจริญสุข ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการ สาธุ Aló, hola. Aló, hola. โอ้ ตุ๊ลุงมาไหน ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงมา ตุ๊ลุงไปเทศน์ ไปสวด อาจารย์ นะ ให้เทศน์หมด ไปสวด ไปสวดศาสนาเนี่ย เห็นไหม Arahaṃ sammāsambuddho svākkhāto yena bhagavatā dhammo supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. sārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā ti. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaharaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālaṃ paṭiggaṇhatu buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, Buddhaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Sammāsahasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇābhiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyānagaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. paṭicchissāmi. Saṅghassopaṭipannataṃ, natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Paṭipatte mahāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Paṭipatte mahāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Paṭipatte mahāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittā cittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Santacittatisaraṇasaraṇā, etha lokantare kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhā suvisesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-puṅkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgataṃ saṅghaṃ sapāramīyo 10 upapāramīyo 10 paramatthapāramīyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti. Yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññam Samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Dānassa Pavassāni sādhu sammabbe amanussehi caṇḍehi sadā kibbisakkambibhi parisānañca dasanamahiṃsāya ca bhūtiyā yandesesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino konāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ te janā apisuṇā mahantā vītasāradā hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Sambuddhā anekasatakoṭayo sabbe buddhā asamasamā sabbe buddhā mahiddhikā sabbe dasabalūpetā vesārajje upagatā sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttamaṃ sīhanādaṃ nadantete parisāsu vissāradā brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ upetā buddhadhammehi aṭṭhārasehi nāyakā dvattiṃsalakkhaṇūpetasīlañca sabbe te munikuñjarā buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā mahāpāpā mahātejā mahāpaññā mahabbalā mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ gatī bandhū mahāsāsā saraṇā ca hitesino saddeva sattā lokassa sabbe ete parāyanā tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate āyane ṭhāne gamane cāpi sabbadā sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Yaṃ bhadantassa nisinnattha nātho vanaṃ odhakampi vināseti sabbameva pariccāya sotthī nāgapavutthānaṃ yañca jātitiṭṭhitaṃ khaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ jānāmi santiccapāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Ratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Bhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhagā mahāsaṅghaṃ paboddhesi. Icchitaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇṇannahuntampi vatthuto aññamañña viyogā va ekībhūtaṃ pana tato buddho dhammañca bodhetvā dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa iccekapañcameviraṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayantaṃ vadāti pasannānaṃ attano sukhigāminaṃ sammāpaṭipajjantānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakalesehi hoti dukkhehi nibbuti nibbānaṃ paramaṃ puññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavāntarāyā ca upāsakā ca sabbā somagatā cisambhusiṃsu ratanattayamanamevidaṃ ārogyā sukhaṃ ceva tato dīghāyutā pi ca sabbadhūnañca sampadayo sukhaṃ sabbadā sotthī ca bhavantu sabbāvantaṃ sayyāmānaṃ ratapālīnaṃ tejā rakkhañca rakkhantu sayyāmārakkhaṇā devatā sayyāmānaṃ ratapālīhi dhammāhi pūjitā siddhamatthu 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 idaṃ balaṃ ekasmiṃ ratanattayasmiṃ sabbasādhanacetasō. Mūlārammaṇaṃ dhāyānaṃ sadhūdhammaṃ dasabalaṃ karuṇābhivāsaṃ sakkārabhājanamabhājanamaṅgalānaṃ saddhānatena saddhānaṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamapārabhujaṃ purāsiṃ dhīrantarūpamāgī dhīradhammakāyaṃ samāgataṃ bhavabhayākarassa kālassa sāraññatesu sugataṃ sirasā namāmi. Loke cakkhumāto rāmalabhañca cakkhuṃ loke dasārāmasārāmalabhammasāraṃ loke kābandhumāraviṃsu sahāyabandhuṃ loke kacarūtilakaṃ sirasā namāmi. Vītopamāṇamappamāṇamanāthanāthaṃ suddhaṃ susuddhanayanam nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamaddhanaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kitorucchāraṇaṃ sirasā namāmi. Nekkhammamantabalavaritthalāghayakkham mettambusāsamiddhābodhamāhāhukataṃ paññāpadīpahattamohamadhandhakaraṃ lokatthācarupattāraṃ sirasā namāmi. Saddhammarājamaparājitadhammasenaṃ saddhammatejahatthamārasorasenaṃ saddhammadesanamanoharabherighosaṃ saddhammasāramakuṭaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunimmārehi dosehi muttamakhīlehi savāsarehi byāmappabhākatipasutthalakkhaṇappamāṇopaśobhitatanuṃ sirasā namāmi. Paññādivākaravinighathadesanābhānidhuttasabbapāravādakaṇṇaṅkhāraṃ kāruññavārena nivāritarokadhātuṃ dukkhapiṭṭhāvisāraṃ sirasā namāmi. Yayyañjanaṃ sakkarameva parigāhitaṃ jātāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavathuyā sukhaṃ padāyiṃ gokatanāṃ dhammaturaṃ sirasā namāmi. Byāmappabhāvalayakarusurindacapaṃ uṇṇāruḷaṃsivisarujjharavidujjharaṃ dhammaṃ bubucchitaniṭṭhaṃ middhāsārusapsaṃ sabbaññumeghamanakaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpanapārannapārantapāṇañcakkhasantadasananaṃ jananaṃ janakaṃ sabbaggasabbapāpakaṃ saraṇaṃ janānaṃ sabbabhipūtasabbayaṃ sirasā namāmi. Sugatamamitabuddiṃ lokanāthaṃ namitvā kusalagupādittaṃ yantena tejussatena virayamupānayantā rogādubbhikkhadukkhā vipūlasarīradhārāvasino hontu me. Paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ 118 118 yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchadānatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sirikittipi visuddhamattā akittiya hoti mahāvajirarājino rañño bhūmibalaseva dīgharattamanābhiyā samudamāmikā aggasaṅkhikā puññakāminī nissammā hoti atisañhā niyatikā sabbesaṃ dāyavātīnaṃ sugatānaṃ bhayūjane khīṇaṃ bhūmibalaṃ setaṃ anupantātahiṃsahiṃsampādeti kāraññāni mahākāruññatejasā sipāni jīvanopāye satte ca anussasati bahusipi ca kammañca anugaṇhati yoniso vanodakkānurakkhāya sabbadā bodhidāyinī bahukatte sikkhāpade pakupate vicakkhaṇā sopāgaramāgamma dāyikā sukhajīvino bhiyyo sotaṃ pasaṃsanti paggaṇhanti ca sabbadā hitāni cālayo buddhatena buddheva punissa parijānantā devassa jayamaṅgalaṃ. Ratanattayānubhāvena katapuññena tejasā vijjetarājamaṅgasa dīghāyukā nirāmayā vaṇṇuppetā balūpetā sukhitā hontu sabbadā dukkhā rogā byādhī pāpaggahehi muccantu ciraṃ jīvitodayānaṃ siribhūtāvisesato varākitti yassa pūjā paññā yanti nirantaranti. Maṅgalānodayānaṃ jayakanttiyo mahātejānubhāvo ca bahusattavicakkhaṇo taṇhaṅkataññutadāyī buddhadiṭṭhibhākāraboḍhayāmānasā sampanno sattakallaṇakovido saṅghānupākārena dhammikarakkhakudiyā sabbesaṃ saraṇānaṃ ti sabbesaṃ rattavāsīnaṃ sabbakiñcānikārīti sārathikāni sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samaggito sarathavuḍḍhisaṇṭhāne dhīracitto anindriyo tasmā dāni narindo yaṃ sampuṇṇapuññapāramī varasaccakkhivasassa paramo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā pāramendamahārājādhikāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito sukhito hotu sabbadā. Rattābhipālano kāyaṃ vicārayaṃ vā yoniso rakkhaṃ dhammena kāretu rājadhammaṃ nātho bhayaṃ sambuddhasāsanaṃ petam upaṭṭhampatu ṭhānaso upapūtu sabbasotthi ca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rajje patiṭṭhātu tathāgatāni passatu sabbantarāya mokkhāya ceva rakkhantu naṃ sadāti. Balaṃ buddhapaccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Maṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānaṃ nāyakācariyo me nātho, ahaṃ bhante buddhānussati kammaṭṭhānaṃ yācāmi. Buddhānussati kammaṭṭhānaṃ. Idha me bhante guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca, lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca, majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu, puññāni pakatāni me. Sukhañca tividhaṃ dentu, khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena, iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva, taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā, yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi gurupajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ. sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. กูอยู่หันหน้าไปทางพระธาตุ หันหน้าทางพระธาตุ ไหว้พระธาตุ Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavālāmatthaluṅgaṃ balaññadhātu sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ eva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsana niyyānike mokkhapadamavaraṃ abhayanivāraṇaṃ arahaṃ saṅghasopanāmaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ dhārapetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe puñña